Bible kaisa jaga sengtau je Bible nai porimani ke Lazarus thijaka fiaba Lazarus abo haken beni thibai kurungjak beni bibje khorok te moriam te martha pamani sinukha thamba a jorawo aga na gini a moi logo Jishu thanti phaiti a nok lu khongo bathak jawo te abo haken otamu khake jora kaisa hamyang jakha Lazarus hamyang ge thika te Jishu ne thani abo haken kok sogoi kya Nufayo Lazarus thikya Hamba Jishu bini samje natuk mani paishugui paisokete Hamba sinoro nuk mani Jishu paisok paikena a nok nukungo Kha khamja kha paile jak Kha dunung jak Martha nuk kaino Ba moriam sang Jishu no payoni khana kaino bono lamsan na bagi thanglai jak Aro kaisa khub pleasing word Baing eke kok belai ke khana topi sijat Ma belai ke Jishu no bongni khatung mani bongni hope Bongni asa mani kok oro kaisa sendung mani ke Subrai Ning oro tong hake sini angkayong ba Lazarus sigla kamun Ni kok samana Belai ke pleasing word But belai ke kok koine ne humble ke oro kok sajak mani sendung ka O kok thai belai ke khana togo Tani bangke bupai no Gepang mukhang muna musu jama bagai Subrai Nang Allah tong hake ani angkay ng Lazarus sigla kamun Nisam Tani bangke ke bupai no Gepang mukhang tong na musu jama Bupai no logi wo mang Nung na musu jama tong mani Hana bangke bini bebat tong kreng Kaisha na bina hope tong siyo ke sangni thani A khatung mani sangni thani ke A subrai ni ring jangnai A Jishu ni thani o A kok pleasing word bake Bo aba haki sasok Subrai Nung oro tong ke ane angkayong tigla ko Haina bagi sing thaising khana kasi Taku komol busla okra Ani nana su tong ko Hamba ani amak thika Tamawa Bobu mani mukhang kaisa kathang nuklai tongnai bagi ha kok khaisia bo saja khadane komol kha bai jakha sar sagra de ani amam tem ting tongkha bazar ko ekbar ang bonon malakha bumani condition bele hamia serious kha thanglai ke hospital khabum lakha kathang narna bagi ang saka phayo kemo je doctor sau kemo na na ke ba redi kuno loss kre gai kemo khakai borok kabang ma misinterpretation ba abor kabang ma lamati kok sanai rakko kemo means change of color ar wrong slaijabu jodi no sim dictionary or maina thakake ba kemo khakai borok tei saphte astop ba noi bo soti kilago kemo khakai ke borok boro samare ton kemo khakai 3 ran no obviously ang abemar ti nok kunga astomai bosor ang saimano ani ama bawa hakin thukeba ke murkhe thira no humpano bote kun kheme ya ni humpano ama bawa ni bukhangno nasigi tonge khaote kisa kha kosomu khomu ke haina bage kubama doctor cancer ward ni doctor omte tomo hai tomo is like a salaika sinta khu komol je amang chima ngui tomo ten sonungi tongo bumara kahamung namu sumani khatung mani aya uya nasi nake sini pastor devji no ang balaki kiro kuno jaga bike tolarago da sukru na gari tolor da habui no ten son bari no ku hanyang khakai nang kisan no kita okhorjari no kono tongo tapa no bini samu je goshija haina bakti ne ojora mandai ni borono dugi bangno no belai khatu khajar bisi ke no hamai maru same no ang mandai tombur hu amtei no sal sabung philo bure ang hospital thani tu thuiyo abo haina sin pastor devji ne wang nuk jaka cancer ward obo thangi malai mani yang sal sabung khai thangjal haina bagi ne asuk bike phano ko phar gari phan kana khai logi bor phan tei de ne ang mono bar bo masika Teta mukha kay yom ni bagi ang odik kajide suri matanga
Sini pastor Debbarma awa hake wana cinta wana sugi kolpaya jara dara phagya de suri phagi da awa hake bosma phailai jakha je mansat ang odno khungbai ma kurengkha ang hono norok jodan slai kapal kaham nin abono awa hake seba khai thangma bage ba kunum puthumke paithani jora phono a yomno morik lai nai kolai to mani bage haina bai a khatung mum tine obo haino more be mathani bisingo subrai ba o probu ba jodan slai kotor ni mono ring jakha jodan slai ya pho busu nungno nung thaimano ni awa hakela asawino more ba te martha subrai ani akai khigla khamani sajamani khawano sintine ro mukha bible hamba sang awa hakela sang riksai na si lai ke bible borota boto ring na si lai ke sung nukjau jefro adam bai hoba kaitor bini kosoke takha sumso go kelekha hamba borong ni busalo da puila borong thimani nukha abel bai ke ni bisingo awa hage ni ke buphayo ne butharman ya lo anok ko puila phuyung ni kha khamjak mani bukha kosto na mani azara no puila suluku omor sokse ki antiya zurai bu sabdiya o hawo muk phaya babdiya khaba o jagao na puila thimo sunuk jakha bible afrin simi joto sak individual joto ni nok guno a thimo joto slay mentally physically spiritually sago sumo cost of the world haina baga sing sara thake sing obo haike bo nubi mano sing tabu jaikono bororo mungse samuka hame khake kai ukil joto slay kotona hake yobi mano ukilo joto slay rang kabangwa lukhair kai a hame khainai sorgani raja ke bo borok khaimya hamba jodin ukilo na har kai a borok khani bo yobi mano khiaba othi mun yagni each and every individual khorang kari jotono a lama tino thimung phai sapai mani sinuk jaka kha mani kha bai mani te awa hake sing jotoni thaniu jotoni nok mukungo a adam ni buslani sinuk phai sapai jaka hamba ang joton slai kapal kaha honi bhagwan suba nok mukunno nahari nai ke ang joton slai kapal kaha mo honi bhagwan suba ang ti prasang ma bage ang jot slai kapal kaha honi bhagwan suba sing o bible be sini ti prasang min kok thai ro sini to mung chamur nok be ba ak mili jangmani bage norong ni mano ang hindu ang o bible pori ya nei noro pori nai ni o bible han ereng ke sijaya abo beba no gothau jang sini culture ba sini mukumo bai Jacob Jeffro ijibo thang to ke thine purtamukha bo bebak basar no ring bai kya ko kusar bai kya exactly abo hakino sumotine o jarao sini pastor devoji te kabanma bo station baki dani mo tharo ko sar ko salai bumani thiasa tongna bagi bo nogo phaisa ko jakha ingya ka abo simia singjini bosong ro jati gusiro abo hake hamia sayang kai sinai kol phayo nai phailayo hamia ka ni thang nai lagi na dai abo hake ko pesar layo te paithani botam sana mo suja abo hake mai mui somi ro ke char phaima busulugo Jacob thine ni sikanga abo hake no sumutine aro kuthum laima hai sumutine kuthum lai o sabuno sumutine tamoni ko kasari kelang kai ang ani Abraham sini an sesekang thine te a haun amata hatlang ri khobi ni ko kasar ba ke bin besar ni abo haina sentine o jarao thine sekang sini yong bri ko kasari kelang ba ke besar no thansa ke tong lai di kokta bang lai di kokta ek lai di ni kasari thaka semia oroni bura buri chiro o samung no ke bo khayale tongla khaba to joton busa busur no ringi kok kasari kelang ba na haina ma to o bible ala da di bachini bosong bai tabo nai ni sing joton khorok sa ajaga to